Dobra, nie wiem czy wiecie, ale Warcraft ma Blizzarda największe newsy. Welcome back to the news, Polskie napisy są swoje drogi. everybody. Some extremely juicy things have been found Juicy. on the PTR, and we've got some fresh words from the president of Blizzard that should actually mean quite a lot for the future of the game. Another Tak, exciting myślałem, że chodzi o ten po thing prostu is Our Game the Pill Beyond is tweet. actually out on the Nintendo Switch Po prostu right now, so was wtajemnicze, po on the prostu Switch, I tweet think, napisał as a Mikey Barra, że... pretty good game to Bo play. ktoś mu zarzucił, że na Blizzconie jest ten Okay, taki right then, let's materiał, co te... O, właśnie to, co pokazuje te panele, to WoW jest bardzo taki wciśnięty tam i że to wygląda jakby o Warcrafcie nic nie było za bardzo, a oni powiedzieli, że mają tam mega kick newsy. it off. So, Warcraft has got the most BlizzCon announcements of any Blizzard IP, according 9.2 w Norfie? Przecież było 9.2 w Norfie. to President Mikey Barra. Now, of course, we know that Madsen's back. It looks like he'll be playing Tak. a big role in what's Krzychu going on at powrócił. BlizzCon too. Also, Na pewno, no w ogóle, no to chyba nie będziemy się oszukiwać, że Blizzcon za miesiąc nie będzie wyglądał w ten sposób, że wyjdzie Krzysiu cały na biało i powie Alliance, where you at? Horde, where you at? I zapowie nowy dodatek, Mike nie? said Warcraft Ale się jaram tym Blizzconem, Boże, ale się nie mogę. I wyjdzie i zapowie dodatek Voidstorm. O mój Boże, ale się jaram. and WoW, which does kind of imply there'll be more than just MMO news. Now, in terms of projects, Classic is obviously a bit up No właśnie, to jest w sumie, no dobra, ale to MMO nie, news. niech Now, mówię. in terms of projects, Classic is obviously a bit up in the air. Hardcore has been extremely successful. I mean, if you hit up Twitch, you'll see that Hardcore is actually regularly responsible for more viewers than Modern WoW. I mean, when WoW Classic launched, Przy całej mojej sympatii do WoWa Classic Hardcore, to uważam, że tutaj ludzie troszkę fikoła z tym walą. W sensie, prawdą jest, faktograficznie to jest prawda, co on powiedział, że patrząc na Twitchu, WoW Classic Hardcore ma większą popularność niż retail WoW. Natomiast to nie jest do końca moim zdaniem tak, że to wynika z tego, że tyle więcej ludzi w takiej samej proporcji gra więcej w tego hardcora klasika, bo na pewno ani troszeczkę tak nie jest. To wynika moim zdaniem w dużej mierze z tego, że WoW Classic Hardcore jest po prostu o wiele bardziej atrakcyjny contentem do streamowania niż retail. Ale to nie znaczy, że nie chodzi o to, że grą jest koniecznie samą w sobie lepszą, tylko się bardziej nadaje do streamowania. believe just after patch 8.2, Classic was actually driving more players than Modern, and I've heard that from sources who would definitely know. And of course, I'm not Okay. saying this to bash Modern, I'm just pointing out that Classic truly is an important pillar of the business to Blizzard, even though, yes, it is inherently a lot harder to monetize WoW Classic than it is to monetize WoW Modern. Of course, if Gdzie jest tryb solo self-found na the klasykę? cycle were to continue, it would be time for Cataclysm Classic, and Blizzard have issued some player feedback surveys on that, but come on, we all kind of know that Cataclysm will be less exciting to people than TBC, Wrath, or Original Classic. Then, you look at, say, Season of Mastery, and it doesn't seem like that was crazy successful. Season of Mastery w ogóle nie było successful. Season of Mastery było trochę klapą, ale to jest też z winy Blizzarda, bo bardzo niedobrze w czasie Season of Mastery wyszło. Niestety. Natomiast co ja chciałem powiedzieć? Miałem jakąś szalenie mądrą myśl i... z Cataclysm. Ja osobiście mam nadzieję, że Cataclysm nie będzie. Ja mam nadzieję, że zamiast Cataclysm oni będą rewampować stary, między innymi kataklizmowy content na retail. Taką ja mam nadzieję. Original Classic. Then, you look at, say, Season of Mastery, and it doesn't seem like that was crazy successful. Chociaż, ale to jest w ogóle ciekawa myśl. Czy myślicie, że będzie? Bo jeżeli Cataclysm ma być ogłoszony, to będzie ogłoszony na Blizzconie za niecały miesiąc. Myślicie, że ogłoszą? Że będzie Cataclysm, czy nie? Nie, Imo nie będzie. Czy ja powiem szczerze, nie wiem. Ja się biję z myślami, ale chyba też jestem za tym, że go... Chyba nie będzie Cataclysm. Chyba nie będzie, ale nie wiem, tak przekonany też nie jestem. Tak, ja powiedziałem, na co mam nadzieję, ale nie wiem, czy nie będzie Cataclysm. So, you do kind of wonder what they will do, and obviously, if Blizzard wanted... Classic to trylogia, Classic, TBC i WoW. No ale dlaczego niby? Nie? W sensie... So, you do kind of wonder what they will do, and obviously, if Blizzard wanted truly mammoth gargantuan results... Cataclysm to już retail. Nie zgadzam się. WoW to już jest retail, moim zdaniem. Tak, taka jest moja... Jakby... WoW to jest retail, w który grasz dla sentymentu. Przy TBC-u moim zdaniem można było się kłócić. WoW to już jest totalnie retailowy model gry. Rajdowanie.
they would do Classic Plus. I mean, they even have a experimental gameplay team who are a part of the broader Classic team. So it's not like doing Classic Plus would be an impossible thing. Okay. This is something we've seen multiple times in the industry. Like old school RuneScape, that stands out as the primary example of this kind of thing. But there is a fundamental difference that poses a challenge for Blizz, and that is that RuneScape is a sandbox game. WoW is a theme park. Adding to WoW will be harder, right? You bloat in. WoW to park tematyczny. Mówimy o Classic Plus, czyli o koncepcji, że do WoWa Classic by doszedł jakiś customowy content, którego oryginalnie nie było. More and more gear, more and more systems. How do you still not mess up the magic? Ja uważam, że bardzo prosto. Tylko znowuż to jest to, co mówiliśmy przed chwilą, jak rozmawialiśmy o tym Classic Plus. Ja jestem w pełni za Classic Plus, zamiast Cataclysmu chociażby Classic. Ja jestem za tym, żeby był Classic Plus, to znaczy customowy content na WoWie Vanilli, na WoWie Classicu, w tym hardkorze. Natomiast nie w tym samym sensie, co wiele innych osób, kiedy mówią o Classic Plus, ponieważ zazwyczaj, kiedy się mówi o Classic Plus, ludzie zaczynają wymieniać rzeczy typu nowe rajdy, czy po prostu w ogóle nowe levele, tylko że tam nie w Outlandach, a gdzieś tam indziej i tak dalej. Moim zdaniem to jest kompletne rozminięcie się z tym, co jest w Classicu fajne. Powinny być nowe rzeczy, to znaczy customowy content, nowe historie, nowe questy, nowe itemy, nowe sety, wszystko nowe rzeczy, ale na etapie levelowania. Nie po 60 poziomie, tylko do 60 poziomu. Na przykład questy. Dokończmy niedokończone historie w Classicu, bo jest mnóstwo urwanych w połowie historii i chainów. But that being said, right, if they were to do some new raids, new bosses, different gear, some content updates that are maybe themed to the old... Jestem przeciwny i uważam, że to jest fatalny pomysł. Mało kto gra w Classica dla rajdowania? Ludzie. ...world, add in some more sandbox-style things to the game. I mean, there's a lot they could do. They could do explorations of places as they existed back in that period of the Warcraft canon. I mean, there's plenty of stories to tell there. All very possible. Tak, to jest spoko pomysł, nie? Że na przykład pójdziemy w Classicu na, nie wiem, do Hyjal na przykład, ale właśnie i zobaczymy, co się tam działo w tamtym czasie, bo to jest też coś, co mówiliśmy wcześniej. Mi się nie podoba ta koncepcja Classic Plus też, o której się mocno spekuluje, łącznie z powrotem Krzysia Mecena, że Classic Plus by stworzył jakąś taką alternatywną linię czasową jakby historii, że co gdyby tam mroczny portal nigdy się nie otworzył, co by się stało tam innego, jak historia by się dalej potoczyła. Ani nie uważam, że po to Krzyś Mecen wrócił do Blizzarda, ani miałbym bardzo nadzieję, że to nie o to tu chodzi. Moim zdaniem fajniejsze by było, gdyby były nowe historie w ramach Classica, ale utrzymane w kanionie jakby tym samym co retail, tylko po prostu historie, które się zdarzyły w tamtym czasie, których myśmy po prostu nie znali. Czyli na przykład właśnie, co się tam działo, no właśnie na Hyjal na przykład, ale w tym czasie, co się działo między Classiciem a TBC. And thinking about the incentives here, for so many people, the idea of classic style gameplay, right, that older, more slower paced feel, but with the notion that it's not a done thing, right, that there will be more content in the future, that would be massive. So if Totalnie, jestem za, super. Choć z drugiej strony też, tak samo bym powiedział, że jeszcze inaczej moglibyśmy zrobić. Moglibyśmy też takie rzeczy dodać, które urozmaicają, ulepszają ogólnie pojętą rozgrywkę na etapie levelowania. No wiecie, na retailu, nie? Does this, I do think they'll see tremendous results, and there are actually some interesting private server examples of this. There's one called Turtle WoW, which is a fan-made narrative expansion, and then of course Ascension does all of its crazy stuff with basically from scratch class building. It's kind of crazy. So I guess just knowing that they've got... Tak, moim zdaniem istnienie i popularność privów takich jak Ascension czy Turtle WoW pokazuje, pokazuje parę rzeczy, ale to, co to w uproszczeniu pokazuje, to jest to, że WoW w swojej klasycznej wersji jest fajną, pewną podstawą gameplayową, w obrębie której można by robić jakiś customowy inny content. That classic experimental gameplay team, you do wonder. Obviously then, Cataclysm Classic could happen. I think if it does, it'll see a lot more changes compared to, say, what Wrath Classic got. Tak, też tak myślę, że jeżeli Cataclysm Classic się pojawi, to będzie jakby ta filozofia no changes będzie o wiele, już zupełnie zejdzie na inny tor i już będą bardziej odważni ze zmianami do gry
na przekór oryginałowi. Now, of course, the other Czyli może między innymi, nie wiem, na przykład, nie wiem czy to zrobią konkretnie, ale może na przykład nie robiliby tych trudnych takich dungeonów kataklizmowych, jakie były oryginalnie. Chociaż ja bym osobiście trochę chciał, ale to ja nie wiem, czy ja będę grał w ogóle w Cataclysm. thing will be 11.0, obviously, right? It'll probably involve Kazalgar, as I've been talking about on the channel, and if it's like recent expansions, we'll get the big cinematic to this. But Voidstorm, moi drodzy. Voidstorm. Blizzcon. We'll also then find out how Voidstorm to jest nazwa nowego dodatku, okej? Dragonflight's end will be handled, and that really, that's something that I'm interested to see. I mean, will, as some of those leaks, fake leaks, as they've sort of said, there may be some final confrontation at a Mirdrasil, and then that will catapult us via 10.2.5 and 10.2.7 into the story of the next expansion, and that will... Znaczy, ja myślę, że będzie pewna, czy będzie katapulta narracyjna pomiędzy 10.2 a następnym dodatkiem. Nie wiem, czy aż tak bezpośrednia, ale mi się wydaje, że to jest tak, że nowy dodatek to będzie Void plus tam woda, podziemia zero, Kazal, Galor, whatever, ale no generalnie otchłań. I jakby my pokonamy Fyraka w 10.2 w szmaragdowym śnie, ale jemu się uda tamten Shadow Flame w ten Amidrasil wprowadzić i to jest jakiś tam plan otchłani i tak dalej, i tak dalej. Plus pamiętajcie, że są jeszcze inne historie, których zobaczymy finał. Nie w 10.2, a pewnie w jeszcze późniejszym patchu Dragonflight, takim jak 10.2.5, bo cały czas uważam, że 10.2.5 to jest jakby finalny major patch Dragonflight. Na przykład historii Tyra. Will be that. 10.2 will be the final major raid tier, and Fyrakk will be the final traditional end tier boss of the expansion. Tak uważam, I don't know, I'm kind że of to jest Amidrasil, to jest ostatni raid Dragonflight. Tak beginning to feel like that is a likely thing. But hey, I'd love to be proven wrong. Now then, TV show. This is Ja how a lot of również, people... ale wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że Iridikron to jest... Podejrzewam, że Iridikron generalnie może być czymś, co miało być oryginalnie w 10.3, ale przenieśli na następny dodatek. Nie zdziwiłbym się, gdyby tak. O matko, co tu się dzieje? talking about, right? And you can sort of see why if you look at the broader industry. And this is no doubt spurred on by a few leaks, like at least a few of them have been confirmed. What the fuck? Co to jest? Warcraft on Netflix. Leak season. Okej. Ja w ogóle pierwsze słyszę o tym, ja nie widziałem tego. Jest rzekomy przeciek pewnej rzeczy z Blizzconu w tym roku, że będzie na Netflixie Warcraft Chronicles. Będzie serial Warcrafta animowany. Oh my god, ale bym się rozpuścił z podmioty, jakby ogłoszono coś takiego na Blizzconie. Jezu Chryste, jakie to by było świetne. This is no doubt spurred on by a few leaks, like at least a few of them have been confirmed fake as well. They've been just based off some fan art. But this is not an idea without merit. Mikey Barrett and Chris Metzen have kind of teased with each other on Twitter. They responded... Okej. Potrzebujemy Warcraft Movie sequela. Ktoś napisał. Na co odpowiedział Mikey Barra. Nie wiem, czy film, ale na pewno są... O kur... Ale są pewne historie, które chcemy opowiedzieć. What? Ej! Ej, to jest grube. To jest już grube. To już nie jest leak. To jest oficjalne konto Majka i Bary. O w mordę. Ja, no nie gadajcie. No nie gadajcie. Jeszcze mecena. Nie. No nie gadajcie. Nie gadajcie, że dostaniemy Arcane Warcraftowego. Jezu, ale bym się rozpuścił. O matko. somebody wanting another movie by... Dosłownie wyczytujesz z tego to, co chcesz. No nie wiem. Wiesz dlaczego? Bo sam ten tweet... Inaczej, czemu Mike Ibarra by odpowiadał w ten sposób na tweeta, który twierdzi, że potrzebujemy sequela do filmu Warcrafta? Czemu akurat na ten tweet by odpowiadał w ten sposób? Znaczy, ja nie mówię, że to jest confirmed teraz, że będziemy mieć Warcraftowego Arcane'a. Ale just saying, gdybyśmy mieli, to ja odlecę. saying, I don't know about a movie, but there are certainly stories we want to tell. Now, could that just be Mikey Barra saying, yeah, it's okay, there'll be big stories in the game, or they may be hinting at some other bigger thing. I mean, we did see quite a lot of, leaks, some of which I believe were actually verified, that at one point there was some, Diablo... Rekulus, ale możesz przestać niszczyć mi marzenia. Co ja ci zrobiłem? Co ja ci, stary, zrobiłem? Pozwól mi wierzyć. Pozwól mi mieć chociaż to w życiu. Czemu ja nie mogę mieć chociaż tego? Czemu mi chociaż tego miesiąca nie chcesz dać?
Czemu chociaż nie chcesz mi pozwolić przez miesiąc żyć w tym pięknym świecie, gdzie byśmy mieli animowany serial Warcrafta, jeszcze opowiadający o historiach z kronik na Netflixie. Low animated content that Blizzard were planning to do. I have to assume that fell through the cracks. But yeah, I do actually think this is the sort of thing O, that is possible. And I do think that Blizzard have a pretty high conviction onto Warcraft and that they will keep this as a major pillar of their business going forward. I mean, just about the only thing that I see is more and more investment in the grafika Warcraft na Netflix? Warcraft brand, right? So I can actually see them do that. Of course, this would not be in-house. As an example, Arcane, absolutely fantastic. Fantastyczny serial to był. Absolutnie nie obchodzi mnie League of Legends. Nic. Nie obchodzi mnie nic lore League of Legends. Arcane to jest fenomenalne gówno. Jezus Maria, ja bym z tobie jeszcze świetne. And yes, right, we're heavily involved, but Fortiche were the studio who Co najlepsze jest to, że obejrzałem to, jestem absolutnie zachwycony Arcane'em, a nadal mam w dupie Lola. made that. So Blizzard would need to find some sort of partner to do that with. I'd be interested to see what animation studio they'd find. Finally then, of course, we do have Warcraft Rumble releasing November 3rd during Blizzcon. There's actually a neat event in-game right now. If you check Ale wyobrażacie sobie serial Warcrafta opowiadający o Jailerze i o jego przygodach? Jezu, jakie to by było świetne. your mailbox, you'll see the little breadcrumb item. It'll just see you collecting and combining a bunch of Rumble toys, which is kind of neat. And on Yes, that topic, they Warcraft actually Rumble. dropped a whole bunch of 3D printing ready files. Yeah, they just W ogóle muszę powiedzieć, ten Warcraft Rumble, Arclight Rumble, to jest mobilka. Nie wiem, czy pamiętacie, jak oglądaliśmy zapowiedź w Shadowlandsach jeszcze tego. Ja w ogóle nie jestem tym zainteresowany ani trochę. No ani trochę. A ta zapowiedź była okropna. Ale ja mam wrażenie, że tym jest... To wzbudza o wiele większe zainteresowanie niż się spodziewałem. Ja myślałem, że gra, wiecie, mobilka i tak dalej, to oleją i tyle. A nie mam takiego wrażenia, że to jest takie... No nie wiem, ludzie naprawdę dopytują o to i tak inaczej. Czy jest tu ktoś, kto serio czeka na Warcraft Arclight Rumble, żeby sobie pograć? No właśnie, nie? Ale... Znaczy, nie, przepraszam za ignorancję, ale ja naprawdę jestem zdziwiony, ja naprawdę się nie spodziewałem, że ludzie będą tym zainteresowani. drop them, and that means you can take these Warcraft Rumble miniatures, print them, either in your own printer or some print-on-demand company, and paint them up, which is really cool, actually. Yeah, I don't know. I'd love to set up my resin printer and do that. Anyway, that's the BlizzCon news. Let's take a stop in with patch 10.2 and talk about release dates. Development appears to be going quite nicely. We've got testing continuing with Blizzard opening the heavily tweaked Everbloom and Throne of Tides at dungeons in Mythic Plus recently. There's been plenty of tuning to the raid, and in a move that will prevent a Ale ludzie znienawidzą Throne of Tides na Mythic Plusach. decent few meltdowns, they have nerfed the gauntlet in Dawn of the Infinite. Now it's funny, like on Throne of Tides, they've actually done a portal instead of the Cały czas nie robiłem tego dungeona. elevator, because that elevator could kind of be hell. Kind of interesting to see them all do that. Really though, that's Arclight już wycięli z nazwy? A! to ja jestem do tyłu jeszcze. the usual stuff. There have been other changes like Ogvoker nerfs. They've slashed embellishments, I believe, by 35% for a whole bunch of them. We're seeing plenty of class changes and tweaks. The usual, right? And of course, with the Emerald Dream Zone itself warming up quite Podoba mi się, jak ludzie narzekają na to, że Blizzard balansuje, bo Blizzard co tydzień nowe hotfixy ma balansowe do gry i ludzie, jak kiedyś narzekali, że ich nie ma, to jak one są, to zaczęli narzekać, że one są i że one świadczą o tym, że Blizzard jest niekompetentny i tak I think dalej. there's pretty much no doubt we'll be playing this very soon. The question, though, is how soon? So, let's work that out. Right. Last time Blizzard ran a Turbulent Timeways event, it was before 10.1, and if the same timing happened again, we'd be seeing 10.2 dropping like October 31st, and Season 3 starting the Tuesday after BlizzCon weekend, which I don't think would make much sense. That would be really hard to pull off. Plus, there's also this promotional asset that says that people can play upcoming Dragonflight and Classic content. Again, first thing there, new Classic właśnie. content. Got to wonder what that means. No, to jest ciekawe. Na BlizzConie będzie można pograć w Dragonflight, nowy content Dragonflight i nowy content Classic. World of Warcraft Classic. Is it a new Season of Mastery? Is it Classic Plus? And then Ja stawiam na Season of Mastery. second, W ogóle, tak swoją drogą, to ja uważam, że nowe Season of Mastery i Classic Plus to w ogóle nie są wykluczające się rzeczy. Ja uważam, a wręcz miałem nadzieję, chyba nawet, na to, żeby Classic Plus był właśnie wprowadzony w formie Season of Versality, na przykład. does use the patch 10.2 logo, which, I mean, if you were playing patch 10.2 in BlizzCon, like, that doesn't feel like it makes much sense if 10.2 is already out. That being said, I do imagine that maybe a section of the starting zone of the new expansion could be playable at this BlizzCon. Maybe if they're adding in a new class or a new race and it has a starting zone, perhaps that will be the playable thing. Anyway, in terms of those timings then...
Kumacie, że za miesiąc od teraz będziemy już znali nowy dodatek? Jezu. I expect 10.2 to launch Tuesday the 5th, which is just after Blizzcon, and then Season 3 to start the week after that. And with that launch, I think that's it for 2023 for World of Warcraft, because by that stage, the roadmap will be complete. Now, as I've said before, I do think 2024 is going to have, at the very least, patch 10.2.5, 10.2.7, and then maybe another patch. Czemu 10.2.7 przetłumaczyli jako 10.2.3? Czemu 7 jest przetłumaczone jako 3? Map will be complete. Now, as I've said before, I do think 2024 is going to have, at the very least, patch 10.2.5, 10.2.7, and YouTube, co? then maybe another patch that would coincide with the start of Season 4, which would be your kind of like Shadowlands Season 4 style, greatest hits thing, with us then getting a new expansion pack late Q3, maybe Q4. But of course, BlizzCon will give us all those details. The next big thing to talk about then is lore, actually, because we've got some refugee updates in Stormwind and some new lore books. These lore books are really big. They absolutely are working to establish and clarify some big picture stuff that we'll be thinking about for a long while. And I've got to say, like, based on a lot of my theories, the things that To dlatego ten filmik ma 24 minuty. I was sort of suspecting what I thought would be the better way to take some of these plot points. I think it is actually going in that direction. So let's get into it. We've got the tragedy of Erenithra. Our first book tells the tale of a brave green dragon, the best flyer of her time, and one who just loved to explore all To ja wam the worlds. skrócę, Yet co she tam grew chodziło. tired, bored. She had been everywhere in Kalandor. Tak. She wondered what was out there to discover. Zielona smoczyca się nudziła i miała takie eksploracyjne pragnienia i ją przestrzegał chyba Tyr? Tak, Tyr, że na zachodzie jest tylko ruina. Tyr prawdopodobnie był rosyjską onucą i ona pomimo tego poleciała tam i znikła. Tak, i ktoś twierdził, zielone smoki, niektóre twierdziły, że ją widziały, że doleciała tam i że tam faktycznie coś jest i została. To są właśnie te rzeczy, o których mówili. To są właśnie rzeczy, które oni naprawdę, co by się nie działo w fabule głównej, robią fajnie. To jest naprawdę fajne. Fairly interesting, fairly rough. Again, you think what's west of west? Of course, if you've been reading Song of Ice and Fire, you'll kind of know what's Co? fairly rough. Again, you think what's west of west? Of course, if you've been Co jest na zachód od zachodu? No wschód chyba, nie? reading Song of Ice and Fire, you'll kind of know what's up there. So then, what's going on? Number one, Tyr never says that there's nothing there. He just says that going in that direction is bad news and will bring ruin. Tak. Doesn't say there's nothing there. So I would Nie, on mówi, że tam jest ruina, że tam są jakieś ruiny. not be surprised if perhaps the ruin that he's talking about could be related to the heretics of Avalorn that we've talked about before on the channel. Now, that some say they've seen her in the dream, that is super suspicious, of course. If you ask me, right? No na pewno, no bo tam w tych książkach było mówione, że Avaloren to jest takie hash. Nie mówimy o tym wśród sił tytanicznego. This exists as another layer of narrative that Blizzard are building to the other side of Azeroth idea. This is something that they did with Neltharion's annotated version of the book, The Old Gods and the Ordering of Azeroth, and that they also have done with various texts from Uldaman, and of course all the stuff about the Night Squall. SMS-y od Oldamana. With Neltharion's annotated version of the book, The Old Gods and the Ordering of Azeroth, and that they also have done with various texts from Uldaman, and of course all the stuff about the Night Squall. All of this is to say Nocny szkwał. there is something out there west of west. What it is, we do not know. Nocny szkwał. Ale SMS-y od Oldmana to grubo, no. But if Tyr says it brings only ruin, you certainly have to wonder. Again, Tyr said that was his perspective. At the time, we don't exactly know what is there, but I think this is a really nice story. No wiadomo, to już jest któryś raz potwierdzenie de facto tego, że coś na tym zachodzie Azeroth jest. It's very obvious there's something at the other side of the planet. There are hints absolutely everywhere. Okay. W sensie, to już na ten moment, to już od dawna nie jest spekulacja, to jest już od dawna kanon, że coś tam jest. Let's move to a text that is quite a myth. It basically Wiecie, co by było spoko? Spoko by było, gdybyśmy mieli coś w rodzaju, nie wiem, statku kosmicznego, takiego, napędzanego na moc światłości najlepiej, którym byśmy mogli tam polecieć i zobaczyć, co tam jest. To by było spoko. Szkoda cholera, że nie dysponujemy czymś takim. tells the story of Azeroth's very first world tree. One that was not destroyed by an old god, no. O, one to that jest was ciekawe. destroyed by Amenthul. As the story goes, Azeroth was deeply corrupted when Agrimar found her. The Titans arrived to purge her of the old god influence, and as a part of this, Aenar took a gift that was given to her by Elune, and this gift was a branch of Gahanir. Gahanir, of course, is the mother... Gahanir to jest też gałąź z Ghaniru, to jest artefakt Restodruida. tree of the Emerald Dream.
Now, I've long speculated the Emerald Dream is not just an Azeroth thing, that we only really see the Azeroth bit of it. So when we kind of see this with Gahanir, it seems that Gahanir is not the mother tree of the Emerald Dream of Azeroth. No, that it's like the mother tree, right? Like big tier, not just Azeroth. Anyhow. No i właśnie. This gift from Elune is planted by Aenar. And Mi się wydaje, tak mi się wydaje, że to do tego może zmierzać w takim razie, zgodnie z tym, co pan Belullar mówi. Że... No mi się już od dawna wydaje, że Emerald Dream, tak jak był przedstawiany w oryginalnym lore WoWan, to trochę jest taki... Jest potencjałem do lekkiego retconu. Że Emerald Dream to nie jest tylko Azeroth jednak, tylko to jest w ogóle wymiar życia na przykład. big tier, not just Azeroth. Ale to Anyhow, już to this nie gift jest from Elune is planted by Aenar. And around this tree, which they call Elune here, life sprouts. All seems well here. Aenar's very happy about this. This life can perhaps fight back against those corrupting influences of the old gods. But to Aenar's surprise, Aman'Thul was furious at this. Eonar, czyli ta tytanka taka życiowa z Panteonu, zasadziła to i Aman'Thul się na Azeroth i Aman'Thul się wkurzył i to wyrwał i ona się popłakała. Booming that she had introduced chaos to the world, and this isn't ordering a world, that this is just unleashing chaos. So he took the tree and he ripped it from the earth, but unbeknownst to him, its roots held. So Aenar had Freya, her keeper, watch over the land where the tree is, to nurture it, I suppose, to foster the deep connection to the Emerald Dream that, of course, we see in World of Warcraft. Now, you might hear the story and think, what's Aman'Thul on about? Plants are Ale ciekawe, gdzie to w ogóle się nice. stało? What about all those green dragon friends we have and plant friends that we have? And you may also think surely Elune and the Titan are great friends. Well, I mean, not exactly, because these are all beings playing their different roles in a story. I suppose you look at the pantheons of, To jest o tyle ciekawe, że to jest pierwsza historia, którą poznajemy, gdzie Panteon się wewnętrznie z czymś jakby ze sobą nie zgodził, że był pewien wewnętrzny konflikt, no, nie licząc Sargerasa oczywiście. older cultures on Earth. And yes, their gods got up to all sorts of strange stories and had all sorts of fallings out. Anyhow, life. Think about what weeds can do. They can crack a pavement, and left to time, cities and towns are reclaimed by the environment. So to Aman'Thul, unleashing life is a big mistake because it's very hard to control. Jeff Goldblum, Ian Malcolm, he's not wrong. Life finds a way. And we actually see how wrong this goes in one of the time rifts that we venture into in patch 10.1.5. In this time rift where Azeroth is called Ulduroth, right? You know, Ulduroth Titans, Ulduar, right? That would kind of imply this is the world in a sort of Titan utopia. But no, in Ulduroth, the wild forests have completely dominated Azeroth. And when you actually start reading the things that you find there, it turns out the Titan keepers just get destroyed. The whole place is total chaos and it's got so bad that they've been To ciekawe, to ja w ogóle nie zwróciłem na to uwagi, że w tej linii czasowej, którą poznajemy, tym Uldoroth, tak, że tam... Life finds a way. And we actually see how wrong this goes in one of the time rifts that we venture into in patch 10.1.5. In this time rift where Azeroth is called Ulduroth, right? You know, Ulduroth Titans, Ulduar, right? That would kind of imply this is the world in a sort of Titan utopia. But no. In Ulduroth, the wild forests have completely dominated Azeroth. And when you actually start reading the things that you find there, it turns out the Titan Keepers just get destroyed. The whole place is total chaos, and it's got so bad that they've been forced to build Titan Keepers that rather than being bigger and stronger and able to fight, no. They've had to build Titan Keepers that are smaller and better at hiding in caves away from all of the dangerous flora and fauna, because the larger ones just get destroyed. That's what the Aman'Thul is worried about. And to look at the world of Draenor, think about the Everbloom, which is indeed one of the dungeons. Season of World of Warcraft, obviously for a reason, because at the very end of the Everbloom dungeon, well, Stormwind gets threatened in a really, existential way that the city could have been destroyed by the Everbloom spreading there. Zawsze się zastanawiałem, czemu w fabule tego dungeona Horda w ogóle pomaga zniszczyć tego bossa finalnego Everbloom, który by zniszczył Stormwind, gdyby mu się udało. O nie. So, that's the kind of thing. A te frakcje były wtedy skonfliktowane, chciałem przypomnieć. That Aman'Thul is worried about. That's what he fears. So when he sees Aenar just unleash this life rather than bind it, as her title would suggest, he of course gets rather pissed. Now, Aenar does have a last laugh here because Aman'Thul doesn't notice that the roots are still alive, so she's able to leave Azeroth very happy that Freya will nurture the gift given to her by Elune. So with this, Aenar ensures that life that really Elune, pardon the pun, has strong roots in Azeroth. And obviously, you look at cultures in Azeroth, such as the Night Elves, and Elune has played a major role. Now, to me, all of this lore really does check out. There's I suppose, a difference here in that we have a lot more information on what Freya's role in all of this was. To me, though, that's doesn't feel like a big retcon. I think this is just more elaboration and detail that I find to be satisfying enough. It kind of does fit into... Nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia. I tak będzie powiedziane, że to jest retcon. Nie ma znaczenia. Jeżeli jest jakakolwiek nowość dodana do gry, to jest retcon. W oczach community. And a lot of this is actually really clarified in our third Mówię zupełnie serio, tak to będzie odebrane. lore book that we find in patch 10.2. This book basically dives into the true source of the Emerald Dream. It clarifies the role of Aenar and Freya, and it makes it very clear that the Titans did not create the Emerald Dream. It basically says that at a time... No właśnie to jest takie rzeczy, nie? Tak jak oglądaliśmy ten filmik Samuela, że z jednej strony jest tak, że niby w tym Dragonflight to się lorowo nic takiego nie dzieje, że to jest po prostu taka poprawna historia i tyle, i tam nie ma jakichś takich tych, a tak szczerze to są.
Tak zupełnie szczerze, to są, nie? Tylko właśnie one są bardziej w tym takim deep lore właśnie, nie? Time, and time may not even be the right word, this is like so ancient. What happened is the first spirits awoke. They awoke in the place that we know as the Emerald Dream, and Titans didn't make it. They weren't about. So essentially what this book is doing is it's confirming that rather than the Emerald Dream being a big Titan construct that a bunch of them built, that the Dream actually is something that's far more essential to creation, to the universe, right? O, no the Titans właśnie, found it. no właśnie, ja właśnie tak czułem, że oni pójdą w tę stronę i uważam, że to jest to w pewnym sensie retcon tak naprawdę, ale uważam, że to jest trochę, to jest takie jak ten retcon na Frezimu w Shadowlandsach. Ja uważam, że to, co dostajemy, lore, które dostajemy po retconie jest lepsze niż to, co mieliśmy przed. And they tried to use it, but they did not make it. And this is basically the point of view character essentially journeying far. And here's the quote. Life took forms strange and unfamiliar. Bizarre, impossible plants and trees. Creatures unlike any I beheld before. Perhaps the dream is bound not only to Azeroth, but to realms not yet discovered. Chyba że ma na myśli Azeroth jako kontynent. It a reflection of those places too. At these far reaches, I felt the presence of entities whose power seemed vast and unknowable, akin to the Titans themselves. Had I reached the edges of the dream, where it flows into the realms of life, and it goes on. So what this essentially is clarifying what you could call the Lifelands, but I think we all know that is not going to be dealt with in a Shadowlands-like way. And I like this a lot because this is very unlike what kind of angered me about the Shadowlands, where the Shadowlands just kind of felt like, okay, we're going to grab a bit of Europe, a bit of Greece, a bit of this, a bit of that, we're going to throw in a bit of Walt Disney, and there you go. We have very constructed feeling theme parks full of things that we like. And it didn't really feel like a core part of Warcraft to me. It all felt quite constructed. Whereas here, this feels so much more mythological, you know? This feels like it could inspire... So this is a way of exploring this kind of thing that, to me, actually works. In the same way that, say, the Twisting Nether was a big mysterious thing back in the day, right? These things were sort of mysterious and primal, as opposed to like, oh yeah, it's the Shadowlands. You can hop through a portal and talk to your Nan, which didn't feel good. So I actually quite like this. Anyhow, as the text progresses, our author realizes how singular the Titans are in their thinking. And beyond that, they realize the dragons and mortals, that they're not products of just life and order, you know? That actually they're kind of products of all the different forces, all intertwined, you know, together. And they speculate that Azeroth herself may be like that as well. Essentially, in that the more that we're just like creatures and, you know, things that exist that are just, you know, product of creation, and the less that we are, you know, a bit of column A, bit of column B, bit of column C, kind of constructed together again, that just feels better to me, I suppose. This is also quite bang on what I think is going on with Azeroth. I don't think that Azeroth is a Titan at all. I think that whatever a world soul is in this cosmos is a very natural, it's a natural thing. And I think that the Titans are but one of many groups going around trying to claim it for their own ends. And to be honest, the idea of Azeroth just being a thing, you know, whatever she is, I think that is a lot better than Azeroth just being a Titan egg. You know, like, yeah, there's a sentience, there's a being there. I'm totally fine with that. You know, like that's an interesting conception. A mam takie pytanie. Jeżeli Azeroth, jeżeli tytanka Azeroth jest pisklem, a Azeroth jako planeta jest jajkiem, to co się dzieje z jajkiem wówczas, kiedy piskle się wykluje? You know, like that's an interesting conception of a godlike figure in a fantasy universe. Yeah, I think put that way, I just prefer it to Azeroth being a little Titan egg that, I don't know, Amanthil sprinkles some miracle grow, he waits a few million years, and Azeroth just gets up one day. Yeah. Zgadzam się z tym absolutnie, to jest lepsze, ale i tak będzie okrzyknięte, że jest słabe, bo retcon. This feels better, and like I was there whenever the whole planets are Titan eggs thing happened, and I remember my first reaction to that was, I don't like that at all. This feels weird. I don't know, I kind of prefer this. Anyhow, let's talk about refugees. So Worgen and Night Elves have actually left Stormwind in the PTR. Many have resettled around Mirkwood in the Dream. Now, them being sat in Stormwind for years was really getting a bit silly, but a lot of people are kind of... W 10.2 znikają uchodźcy z Darnassus, z Teldrassil, ze Stormwind znikają i idą do Amidrassil. Really, the Night Elves and the Worgen, they're just going to live over here instead of, you know, Gilneas and the Night Elves like forests that we all love to go. Wydaje mi się to trochę dziwne, ale chciałbym przypomnieć tutaj jeszcze tylko o tym, że generalnie docelowym planem, tak to powiedziane z Dragonflight, jest to, żeby Amidrassil przeszło do Azeroth, nie? Więc... Tylko ciekawe, gdzie będzie w ogóle, nie? Miejsce Teldrassil? Actually, I don't think that at all. I mean, on the one hand, we've had developers say that when Gilneas is retaken, that's something that will happen in-game, not in the book, which to me says they kind of want that to happen. And then, while the Night Elf Heritage questline is rather malign, it did feature Moonwells being cleansed so that the lands of... Ale to było gówno. Ale to było gówno. Żygać mi się chce, jak tylko patrzę na to. Ale ten questline był gówniany na Heritage Armor Night Elfów. Mój Boże, jak to było słabe. Really, the Night Elf home territories, so that they may be healed. I believe it was being done in Toronto's orders as well. Like the priest or whatever that, you know, is in peril, you go to save. Należy co, i co będą żyć w szmaragdowym śnie? Znaczy nie, czekaj. A nie, czekaj, dobra, kumam, że przeniesie się jakby na zachód od Dragonlance. No tak. W sumie patrząc na mapę Dragonlance, ma to sens. I mean, you're probably healing the land because you want to go back home, right? So I think they're clearly working towards a rebuild. And to me, the idea of, you know, the Worgen and the Night Elves finding their permanent home, that seems like expansion material to me, to be honest. Which, you know, again, hey. Spoko, chociaż ja generalnie tak gameplayowo bardziej patrząc... Znaczy mam nadzieję, że to nie zrobią z tego po prostu miasta w tym samym sensie co w Classicu, bo od TBC
każde tak naprawdę miasto oprócz stolicy, czyli Stormwind, Grimar i głównego hubu dodatku jak Szatrach, nie ma sensu. Revamp, wouldn't that be exciting? And I'll repeat again, I do not think the revamp will be announced at this BlizzCon. Well, maybe it will be announced, but Ja I don't think it's the również. next expansion anyway. No, I think the next expansion Ja is również nie gonna be sądzę, this Kazal żeby stuff. revamp Azeroth był ogłoszony na tym BlizzConie. Na następny dodatek? Uważam, że to będzie jeszcze następny dodatek, czyli 12 I think the zł. expansion after that will be the revamp project. But anyway, there we have it. There is really so much lore to dive into. Zgadzam się. Smart guy, smart guy. With these books and their full implications, so we will have content out in the channels next week. And if you want all of the detail on what we know about 11.0, then check out this video next. And if you want to check out the build beyond on Nintendo Switch, it's on the eShop, and of course, Nice.